Dame i gospodo, u ime ustanove Zavičajni muzej bih da vam poželim dobroveče i dobrodošlicu na svečano otvaranje izložbe koju smo pripremili povodom Noći muzeja. Ovo je treći put da ustanova Zavičajni muzej povodom Noći muzeja organizuje izložbe, s tim što smo ove godine prvi put ušli u zvaničan program manifestacije. Imaćete priliku da vidite izložbu starih i retkih knjiga, eksponati koji su uglavnom iz 19. i početka 20. veka i uglavnom su iz Fonda Zavičajnog muzeja i iz Zavičajnog odeljenja Biblioteke Vuk Karadžić, koja nam je ovom prilikom pomogla pri organizaciji izložbe i kojima bi se iskoristio priliku da im se zahvalim sada. Takođe se zahvaljujem i Centru za kulturu i umetnost koji su nam ustupili prostor da možemo da izlažemo knjige. Što se same izložbe tiče i samih eksponata, naš kustos Aleksandar Nikolić će vam reći par reči. Hvala. Ja bih samo par rečenica dao bih u neke smernice što se tiče same izložbe i zahvalio bih se takođe i članovima književnog kluba Velimir Rajić kao i njihovim gostima, dakle dobrodošlicu želim i njima. Izložba je postavljena iz fondova Biblioteke Vuk Karadžić i Zavičajnog muzeja uz pomoć gospodina Zlatka Pavlovića, koji već dugo godina radi u zavičajnom odeljenju te biblioteke. Uspeli smo da napravimo neku selekciju, odabir knjiga koje bismo večeras izložili. Sama kategorija stare retke knjige opredelila je neke naslove i nametnula ih da budu izloženi, ali sem njih ima tu i nekih mlađih publikacija koje su opet zaslužile da budu izložene zbog svojih autora ili zbog sadržaja ili pak zbog izdavača. Dalje, iza mene, sa moje leve strane u prvih 7 panoa, hteli smo da damo pregled, odnosno jedan kraći istorijat razvoja pismenosti i književnosti kod Srba. Taj pregled uradio je diplomirani filolog za srpski jezik i književnost gospodin Pančić Ivan, naš prijatelj i saradnik. Zatim na panoima dalje nalazi se fototipski izbor najznačajnijih izdanja iz istorije književnosti srpskog naroda, koji se čuvaju u ustanovama od nacionalnog značaja, ali možete vidjeti na tim panoima predstavljeni kao fototip. Zatim ne bi bilo u redu da ne pomenim, da se ne zahvalim kolegama, preparatorima Suzani Obradović i Radomiru Didiću, jer su svi ovi eksponati prvo prošli kroz njihove ruke, a par predmeta koji su maltene bili na listi za otpis su, zahvaljujući njihovoj veštini, vraćeni i postavljeni na nivo da zaslužuju da budu izloženi. Time bih otvorio večeras ovu izložbu. Budite naši gosti večeras.